Punapi mawinan Ida Betara, busanan Ida Betara puniki jaga kabecikan, riantukan wénten sakadi rambut taler pradan Ida Betara ring busanan Ida Betara sané kaon, nika mawinan niki Ida dané tunas titiang, mangda wénten dumun kasumanggeman, ngwéntenang parum, jaga maosang indik napiké busanan Ida Betara jaga kabecikang napi ten, nah nika. Nika mawinan titiang nedunang kraman titiang sareng sami ngwéntenang parum sané sampun untang. Raris krama sareng sami punika sampun sumanggem jaga mecikang busanan Ida Betara sané kaon, minakadi rambut, taler kranjang, taler sané tios-tiosang punika. Nah, disampuné punika wénten kasumanggeman saking krama. Nah, raris titiang taler mapidabdab tangkil ring sarining Puri Ubud, nunas galah, nunas pamargi, napi sané jaga katur ring puri taler titiang sampun polih. Ida Ratu Mas wantah Ida mayoga riki ring Pura Amarasari. Ida kasarengin antuk tapak nerangda mapesengan Ida Ratu Batari Durga, Ida Ratu Batari Rarung, Ida Batari Kalika. Punika sané kabecikang, gumanti kabecik sapunapi wantah gumanti ngantos rambut Ida kemawon. Napi sajangkepipun nika rambut inggihan napi api-api napi ja saluir punika nika katambahang nika kagentos nika. Taler tapakan Ida Ratu Mas sané mayoga iriki wantah ngentos rambut kemawon. Rauh sekar tajin Ida. Banyak adab ya niki berbayi ya anu toko Pak, itu mesti kain banyak adab ya. Iki mungkin mai ke api-api ke di saat yang ini. Makna tetujon wantah ngodakan sepisanan mecikan pereragan Ida Ratu Gede, Ratu Ayu sami wantah cihna baktin i krama pamekas iriki ring Katek Lantang mantuka ring Ida Betara sapunika. Iki yang utama. Nah, santukan sakadi baos wau, wéntené Ida Ratu Gede iriki wantah kadué ring Ida Betara ring Gunung Lebah pamekasné. Nénten iwang titiang pangayah ring pura pamekasné jagat Ubud, sikiné, ring kalihné titiang ngempu ring Pura Gunung Lebah, nénten wénten iwangné. Titiang nyarengang pamekasné kraman titiang iriki, yén nénten iwang ring sampun katigang kali titiang ngayah Ida Betara Ratu Gede. Niki wantah én sakadi titiang maprima bedak titiang, pamekasné ring kraman-kraman titiang. Apalagi sakadi mangkin kasungkeman antuk alit-alit, truna-truni, né jagi ngwaris, né jagi nglanturin di pamargi lingsir-lingsir dué. Titiang marasa gargita luar biasa pamargin alit-alit mantuka ring sesuunan. salah satu daripada media agama Hindu Bali, yaitu dengan membuat pratima atau pralingga atau arca sebagai simbol yang menghubungkan manusia dengan yang dipercayakan. Jadi setiap pratima atau keris panjenengan yang merupakan alat sebagai media itu melalui proses yang disebut upakara upacara, berlandaskan tatwa filosofinya dengan etika dan moralitas yang harus ditaati sebagai bagian daripada tapa brata di saat kita meyadnya tersebut. Jadi salah satu proses dari bahan mentah yang disebut buta, sehingga melalui proses upakara upacara berlandaskan tatwa itu dan beretika itu, akhirnya kita sungsung menjadi dewa atau betara atau pralingga, Ratu Gede, Ratu Lingsir. Dari buta itu mencari hari baik, ya, mencari bahan yang benar, yang sesuai dengan fungsinya, dengan sifatnya daripada yang nanti didudukkan, distanakan di dalam simbol tersebut. Jadi dari nuasén, ya, nuasén itu kita mencari hari baik, mengawali dari sebuah pekerjaan yang suci. Kemudian ngendag, ngendag itu juga mulai kita memanfaatkan alat-alat, peralatan yang kita pakai untuk membuat objek yang nanti menjadi subjek tersebut. Sudah selesai sesuai dengan nama, rupa, guna, sakti daripada objek tersebut, akhirnya akan dilanjutkan dengan tingkatan upacara yang disebut melaspas, urip-urip, memakuh, dan memasupati, dan juga ngelinggihang hyang-hyang yang menjadi sungsungan daripada masyarakat, warga, atau umat yang menyungsung sesuunan. Salami kodakan kabecikan pralingga prarai ringgih ring tapakan pralingga disampun puput kamargiang pasupati, napi sawiréhipun maspas malih kawaliang malih katuntun malih roh Ida, takson Ida malih mawali ka pralinggané. Nah, nika sotanan ngamargiang ngodakan mecikan pralingga. Mugi asung wara nugraha sesuunan makasami, napi né kaaptiang ring jagat, ring taman nyanggra ngayahan sesuunan pralingga, mugi antar sida sidaning don. Ring ajeng ring caru mata kosong niki. Blok Anyur, Blok Anyur. Nggih, Blok Anyur mangda gilak, gilak, puniki gilak. Titiang saking Yowana, Banjar Katik Lantang miwah Banjar Lobong, ngaturang bakti lan parama suksma majeng ring Ida Sesuunan sane malingga malinggih riki ring Pura Mas Maketel miwah Pura Amarasari. Riantukan sampun kaicen galah nyarengin mecikan busanan Ida Batara sami, lan majeng ring Ida Ratu sane singgihin titiang minakadi dane jero mangku sarining Puri Ubud, panglingsir Desa Adat Banjar Katik Lantang miwah Lobong, bendesa, klian adat, lan sane singgihin titiang, sane tresna sihin titiang, krama adat Banjar Katik Lantang miwah Lobong, sampun ngicenin support, naler semangat majeng ring yowana sami, tur pamargi pamecikan busanan Ida Batara sampun mamargi antar.